Oké, kayak gini nih. Jani payu sengap ngigel, ulian buung dadi wakil bupati. Sengap ngigel, ulian buung dadi wakil bupati. Semut, semut, kija amé mulih? Jani buung sengap dadi wakil bupati. Kami persilakan untuk Bapak calon wakil Bupati Tabanan untuk berpidato pada malam hari ini. Iya, yang kami hormati Bapak Nyoman Ardika selaku wakil Bupati Tabanan di alam gaib yang akan memberikan sambutan pada malam hari ini di acara peresmian Telabah. Untuk Bapak, titiang persilakan. Kami persilakan untuk maju. Alam gaib ini. Orang nak suud itu. Paling ké, Gung. Yang dua penabuh yang Nggih. Gending, bun gending itu. Ada itu. Nggih, bun gending, coba gending jublag. Nggih, bun gending, gending jublag tuh. Mado balik, Bu. Ore raro, core riro, ru, rero. Gending bun gending, ah. Nggih, gending bondresan. Gending jublag, gending. Jublag, nggih. Gending jublag, kan. Sing ibu inget, liangké nasi semén Juli ya. Nah, ini penabuh hebat, Ngap. Wéh, gending bondres baru. Coba, ikan segending nih. Ugal, kan. Aku jalin gendingan dulu nih. Oké, kayak gini nih. Jani payu sengap ngigel, ulian buung dadi wakil bupati. Sengap ngigel, ulian buung dadi wakil bupati. Mula dueg jingahé tabuh, nanging basang cangé jani maulan. Nah, mundur ké, kamu bayang semutan basang kayak gitu, gitu. Cing lah, gaé. Paman Ramsing. Iya, gitu. Bagaimana Vijay Kumar, apakah sudah hadir Paman Ramsing? Ngap, ngap, ngap. Tawang, tawang aja. Iya. Bapa nak mara mulih uling merantau. Oh, jan. Sulawesi, ya. Bapa Sulawesi, Bu. Style tuh naik. Iya. Udeng putih, baju gadang. Dan sukses cang itu. Tapi hebat mula gumi dini dangin pangkung cang sebenarnya pas Mama Andre nelpon jam 10.30 peteng cang nelpon. Wih, mungkin pas ngap, pas ngap, pas ngap, ngigal cuma tiang. Ji kuda makin pergi nawa. Kéné aja, dan ini yang pergi nawa, bu kuda ngelapis, wah, yang pasti liu dah lah. Sing kayak paman yang muda-muda. Ji pitu nih kok harus nangis yang biin. Mula Mén Andre, mula banyol. Ci baru telepon cepok kayak Mén Andre. Begitu? Jangan di Pangkuru telepon nggak dikasih ngangkat. Begitu. Marepok umah jang di Banjarwangi, umah I Pang Telung. I Madé bo bangun konen. Yang sehat I Madé, terus tak orang sehat. Ternyata jejak doang, Ci. Nggih. Nak baunya bayahan pikir cang mati, cang, ya. Gua pikir saya. Cang nak sebenarnya ini rotonan, lu gua takutin, cang. Lu genggen. Mén Andre takutin, cang. Hah? Suhu cang sih. Nyen. Patut Suano. Tuh, ini ngurukang cang ngigel. Begitu Pak Mangoto. Ada bensin mbok cang mai nganten. Nyen. Mén Rika. Mén Rika ini dong. Cang nyang incang sing ngigel mai ben beli cang setrum nih. Tawang, Cit. Pipis apa ini pipis? Apa jemak cita? Buku latihan sastra bahasa Bali. Nah, dijolak teman. Ibu Sri Mulyani, selamat datang. Mantan Menteri Keuangan. Oh, wayah gumi di apa, Dangin Pangkung. Dangin Pangkung. Tuni cang liwat jam 4 liwat, Bang. PKK unyu masetelan ini mah. Setelan baru gadang warnanya. Oh gitu. Baru cang liwat. Ada cang padi liu. Coba moknya, mok cing ada main. Oh, warung Dangin. Oh, wayah setelan baju putih. Ramen gadang. Bokné coklat, men. Tapi nak seken gumi Tista ni gumi sugih. Sugih. Nah, sugih gini. Di Badung mara nyidang nganyudang céléng, ini jembatan anyud. Sang menang kaja di Ulun Suwi makeburan liwat kemu jeg majadeng montor uling kaoh, ada montor uling kangin, ada montor karak-kirik, karak-kirik. Lungcam cang dini. Sugih gumi dini. Sugih mula. Sound system sidang beli. Ngelah sound system tapi uyah anggo punyah jebol. Nah, rencana nah. Kan ci rencana ngaturang sound system dini. Yén cang menang di sound system wantilan aturang cang. Oh, kalah cang sing nyidang amah cang. Bin ngorta ci bin to. Seken nggak cang nak berharap ci menang. Cang bo engkén jumah sanggah cang bo ibah to. Rencana ci ngemang ibah, ampura semeton sareng sami mangkin jumah sanggah tiang kénten pun yén ngodalin waktu niki pun ambo kedasa teng nyidang tiang nyembah kéné. Adi sing. Kéné nyembah. Men rong telun cang yéyé kéné. Itu masih mending Betara rong telun cing yéyé, Betara cang jumah masuk angin, bin. Ada gitu. Merajan cang losmen. Hebat, tidak. Oh, hebat, los apa bisi apa? Jelanan kelés, tébéng duri sing misi los, olin pengadeg kéné kuyak angin. Oh, yang di umah ci sanggah rong telu ci apa isin kemulan ci? Biasa pengadeg daksina. Berarti melenan jumah di tamu didi cara di Banjarwani. Iya, cara ci apa isin? Jumah cang ternyata kemulan merebusan buka cang sore ternyata sing kéné pejati sini. Apa isin? Siap. Siap. Aduh, Betara diangkat makin ngigel, makin kedis to, baru buka cang kemulan mesaut Betara. Nggih. Pak, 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 pak. Rajin-rajin aji sembahyang to kayak tiang, ibu rajin-rajin sembahyang jeg cantik crispy canang di sanggah to. Maksud sini? Muncul ukuran cang jak sembahyang kita kati crispy canang. Adi bisa. Canang maturan cepok majemuh pitung dina sing mengganti-mengganti kajang kelion sing ngaturang apa. Kadi ketemu ané madan tilem di tilem pun sing ngaturan. Adi. Goreng canang merepat makiudan. Yén to goreng ngeritik ci. Nanti. Paman Jai Kumar. Siapa tangan ci? Yang nak mau nih. Ten meli ramuan cap orang tua. Apa? Nih, bu bintang film nih. Anggur kolesom cap orang tua. Ane ci. Oh, ini kumis nih. Menyegarkan badan. Tapi mau kelem-kelem cara patung kak di Pepatan Banjarwani deh, Bos. Tinggal ngebawa tungkat aja, kembang api kan. Yo ngotang, ya, dia bawa kita saya pasangin. Sudah, sudah, sudah. Sudah main-main tuh. Tapi sekan semua di sini gong nggih. Sareng sami sampun ngamelang tiang nggih. Ngasan maka ngwalek lah. Tapi hebat-hebat ngerasi ini, oh. Hebat-hebat. Nepidan cang inget nih gumi Tista, gumi Dangin Pangkung tuh nak gumi-gumi hebat luar biasa. Benar. Dia seniman ini. Ada seniman? Pak Suwana. Pak Suwana seniman apa dia? Seniman tari itu. Oh. Juga pun ngigel tari topeng. Bukan yang girang rangda, mau pait rangda. Ada gitu? Rangda cang jumah silih nayu bawah tuh. Makna cang mutus. Tapi yang sing ada pajang itu sing jadi cang pragina ci, dia macam-macam. Wah, cang ten gandeng apa cang ngabo motor Super Cub, ane mecet belung. Preng. Liwat di jembatan di Beraban keketes helmnya. Adi bisa ketes? Mbok karena helm sing mencantil nak kene nggak motor. Sing ngigel baris nggak motor. Kalau makelu kerauhan kamu nih. Cuma cang ada kebiasaan kedek-kedek kak kak paten cek awas belum sudah mau cek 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 cek. Sing nu gitu. Zaman jani nuk kaden ci. Ingat. Wanita zaman sekarang perawatan sing cara dadong zaman pidan los. Prek prek prek. Jani zaman nak tua nak kengken. Wih. Cara kurang cangnya. Kurang sih. Iya, skincare jani. Wah, ajak pilkada kampanye 1 bulan skincare. Suud kampanye putih, muané bong nih selem gitu. Meli peralatan cang ke WC busan tumben mulih uli Denpasar. Denpasar sih, tumben mulih cang sing bani mulih. Tadi gitu. Musuh ame jak PKK do desa. Tadi bisa. Ini bakal tagih cang kebayaan aku. Tadi sih, tadi sih. Nak mulih bukan cang nyalon, pas ngap, tiang sareng membantu niki, tiang wénten PKK di tiga banjar niki sekitar 400 kali kayang kurenan, kayang panak, 1005 lah suara gitu. Pemilihan ke 18 sama suara. Bin cang kamu lagi kebaya. Bani sing tumben mulih pisan. Hah? Tumben cang mulih, wah bulan sing mulih. Oh, bulan? Wah bulan sing mulih ngantar panak bocok tumben ukuran cang di rumah, cang di Denpasar dong. Tumben mulih ke kamar mandi, sabun sing ada, tepuk cang ada sabun sirih. Yén cara pidan basé to kena anggon nginang. Bener. Oh, né anggon mau kemuh gitu kena. Jemak cok kotok kotok kotok. Kemuh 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 kemuh. Jek keset bungut cang. Kabun yén sabun sirih to, sing nganggon ngemuhan bungut né beduur, ngemuhan bungut né betén. Nah, coba cang sing nawang nak sirih ke tepuk cang sabun sirih. Berarti kan modelnya cara sabun bengkuang, sabun pepaya, ya pepaya pang nyatis rasanya. Kang mani jumah cang kaya ada mau kamu sabun masih? Sabun apa? Daya. Jumah ci mau aget tumben yéh hidup tuh. Iya. Biasanya bangke yéh ini. Uyak banjir gumi jadi. Saja bisa ada banjir. Wah, wah, hebat. Apa penyebabnya? Anik ngeranan? Yéh. Kuda liun korban. Dua. Eh, lunas ngap? Dua kan, Pak Gubernur pang orang dua kan. Maksudnya? Luh ajak muani. Sisane to masih tidak ditemukan lagi tiga. Oh, ben telu sing. Ane di Gadon sing bakatnya makanya ada nadeng jadi asal musim hujan, ijolas ibu-ibu do ngalih tongos-tongos lebah. Tadi gitu. Iya, karena jani yéh sing kena ben. Oh, iya. Yén kena pidan yéh nak kena yéh belabak, oh, dingeh belabare. Bener. Jani besing kan tiba-tiba yéh kusuk, wuh, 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 wuh. Anyut. Weh, aget umah cang sing anyut dong. Sing mungkin ini anyut umah cici penyaga. Tuh bocang kini jumah aget nak telabah ada umah dong. Makanya yang gede ya telabah. Rajan tuh, kan umahnya kapuk di Banjarwani. Mungkin nak WC kan 6 meter lantang. Kelabah di teben tuh. Cek nyamprok, bro. Tuh gua ini cek emas batangan kan liwat. Nah, pin pejelek umah cang yang penting kan cang lah gogo di muka. Nying lah. Cang. Oh, goreng beceleng nih. Ci sing nawang. Usan marah mai. Hah, Gong, apa? Ayo, mai makan, mai makan. Nah, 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 meja, Bu. Nah, mai makan. Dunian makan tapi ke tengah cang aja. Tuh mau payah sih tuh. Wah, ini marah. Eh, ci marah deket cang mulai dulu dawang ci. Wah, marah kali sepi nyamuk. Bu modalin kita kena cang. Nah, rangkin nemu tutup tuh marah cang betul. Unyu di poraga. Iya. Makan-makan. Iya, mula gitu harus. Apa harus makan-makan? Cang nak nanyain sing ada. Di tengah dawang ci, Bu, man. Apa? Kopi nih. Apa? Lengah. Lengah. Nyem. Duh gitu nying lah gumi nih. Ih, nying lah gumi. Ci uling Kerambitan, ci uling dini, angsat maka mau banjar, cang sing juari, cang pengorang, cang mandre, pemangoto ben nelpon 17, ben ubah ke tanggal 2 ngasa, ben ubah ke tanggal 19. Bukan di stres pada boy, betarane ben lagi medal, ben bu gitu. Mencang di Kerobokan ubah terus acara tuh. Menjadi ngidang ci mai. Ngidang mai karena ben demen ci ngayah dini. Nah, sebenarnya sing ya demen kok, yang sepaksa-paksa tuh masih demen ya. Yang modalin masih jumah ya nih tuh. Mana di ci sing jumah gitu? Jumah ngujang, jumah ngigel dini bayah. Jumah ngigel paling aget, ngigel polok semani maya SPP, panah tuh banyak orang ke sekolah. Ini ya biar bedek mana ada lah anggo gitu maksudnya daripada jumah ci sama sekali sing tuh. Sama bong orang jam. Bungut ci sama sekali sing pidan kengken satuan cine. Bukan kampanye, tenang, semeton ring Banjarwani balé-balé titiang naung 2 hari. Péh marok ci kalah, obat abét ci do. Bui cang kalah saling nanggung balé-balé, nanggung ibu mesti ngidang. Si adanya ada timpal ini di dangin panggung ngawli tanah, cang adep tanah cuma aku. Hah? Udah berapa? Nah, adep biji 20 berapa tuh? Udah ada tuh. 25 ada. Belengkap misi Merajapati, misi, misi. Eh, tanah apa tuh? Semua sih. Tanah semua. Iya, tanah di bisa, di samping ada buyut ane ngelah. Ngujang tanah timpal ada. Cuman samping ngelah tanah nu. Beliau kalah. Iya. Nunggu sendiri nanti. Yen langsung liu, ya kena liu. Men kengken, men kengken rencana beli Mang Diban. Beli Mang Diban tuh mani dipikirin nu hidup apa sih? Cekel balang sangit tapi. Nyén sebenarnya ngajak nih. Eh, cang kondén manyatu ajak singa badi ci pesu. Singa jangan kalah, singa jangan sengap lah, sing kalah. Sengap sing kalah. Sing kalah. Men kéngkén. Cuma kuang suara. Ini yang mik cicik sebore cang kecek miki malu. Bang ngecek san itu cek, cek beduling bang mata. Tadi ci ngecek mik nyemak beguling jelema lengeh. Cang ngecek mik malu, Pak. Cek né balen-balen balebang getih kéné sia. Jadi bisa kéto beguling teh sing ngerti. Belog saja né nguling tuh. Bungut ci lengeh saja, ngudiang digugut beguling. Ci goréng nah malu. Sing mara balen nang kéto. Nu matah wé coba balen misi. Nu matah mara balen misi lebeng. Eh, layak pasang gitu adané. Pati bisa kéto ci, oh. Coba sing tawang jan sajan beguling apa? Beguling apa? Enggak sih, ini sih cocok sih ini. Yén cang jadua cocok coba munyi. Beguling mata, gitu. Beguling mata. Beguling. Sing nyak, sing nyak. Cocok. Adi bisa sing nyak. Mesti cocok munyi sih, coba, coba, coba. Beguling mata. Beguling mata. Beguling. Sing nyak. Nah, khusus suara mangku gitu. Ya kan? Khusus munyin mangku mara nyak gitu. Maksud ini? Iya kan mangku. Oh, mangku sih, Kak. Mangku biyen cilik ci antem kan tas ci penonya. Oh, yén cang makena pang bisa ngomong gitu? Asli mangku. Oh, winten? Winten. Ini cepok winten ces pleng. Jadi purnama kerasa cang ngurukang. Ces pleng cepok calon tunggal misi sing Darma Swaka milah jadi. Wong ci calon tunggal bae mangku tuh punya pemilihan ben. Kok kena kan kang ada wajah bersaing ternyata sing ada nyak dadi mangku. Aduh, nu bersaing dadi mangku. Memang ini pilkada kadén ci mangku. Ini nak bu dan bodas gagal. Jadi apa mangku krebek di Mui? Aduh, bahaya nih, Bu. Mangku krebek kéngkén. Ada je mangkunya batang kleneng nih, Bu. Tadi bisa. Kon pidan mulih ku macange. Ngap-ngap urukang cang leneng bapa mati. Bapa mati bapane. Wé bapa mati ada 2005 tahun no. Sudah kena ci ngomong. Pidan apa ci mati? Bo ada 2005 tahun. Oh, 2000, 2000. 2020. Tahun 2020. Ah, 2020 pe kedek sajan basang nepuk jak bapa tu. Tadi kedek. Tanem cange, cek sekian ke jani sing mentik-mentik. Nyén tanem ci. Bapa cange. Sing mentik-mentik. Sing mentik-mentik. Bukan tanemnya mati. Mati. Wajar sing mentik bapan cang mah tanem sing nyak mentik. Bapan ci nu hidup, Bu. Oh. Tanem mu. Wé tanem bapa pangkat. Bapaknya sakti. Adi sakti. Ih, jalan udah di kamar misi kerauhan. Nyén, co, nyén. Apa sakti? Samurat anang jang no. Nak tematik, nah. Apa tematik? Rematik. Yo, yo, sing serius. Ci koné mau pecat saja yang kéné kaya ci ngomong wajar ci mau pecat yo. Sajan ci mau pecat di pariwisata. Sing, yo pecat cange. Eh, pariwisata maksud ini? Dija makanya kita. Di Ubud. Eh, di Ubud dija di make Polres. Ah, sing. Dija. Di setoran. Oh, bagian tiket. Sing. Parkir. Sing, belum. Setoran, setoran itu kan ngurusan tiket tuh. Benar, beci gagal, belum saja, nih. Maksud si orang setoran tuh? Tongos tamu makan-makan tuh. Restoran. Benar, beci mengabatang keleneng, adi lengah saja. Restoran ada tuh. Oh, itu mau kayak restoran apa, Bidan? Pepek Bengil. Eh, restoran apa? Pepek Bengil. Iya, di Ubud sing ada restoran itu di Ubud, Bebek Bengil. Cang ké nak Jawa ngerti, nak kidik cang sing bisa ngurin bebek. Oh, bisa. Contoh tuh kan besik. Adi Bebek Bengil. Bagian-bagian apa, Ciman? Muput-muput bulan pepek. Eh, sekarang Iban ci ngomong dong, awak mubut-mubut bulun bebek. Oh, oh. Suud bagian itu. Suud. Jadi ke sing lagaé, Ci? Mungkin orang sing ngelah gaé. Ih, mau gaé? Sekar pecat cang bos itu berlangsung maan gaé. Tadi bos pecat, ci pecat tuh. Melengah. Ci tamatan apa, ci? S3, Kang Wang. Serius, doktor, doktor. Alahan ci, Ngap. Ci S2, doktor. Sing, S3. Coba maksudnya S1 sarjana, S2 magister, S3 doktor. Ah, sing. Maksudnya? S3. S3 tuh? SD, SMP, suud. Gaén ci dija jadi magaé? Kang Wang magaé di bank. SMP dang magaé di bank, berarti cleaning service, oh. Sing, di akunting. Di apa? Akunting. Tamatan SMP maan akunting? Bank-bank apa? Bagian apa? Bagian apa? Di akunting di bagian berangkas. Ada akunting bagian berangkas? Ada ekonomi mula. Di bank, Bank Sinar. Ah, cenik, bank cenik tuh. Bank BRI. Sing. BCA. Sing. BNI. Sing. BPD Bali. Sing. Bank dija? Bangunan. Men orang ci. Orang mara akunting. Dija ada bangunan ada akunting. Misi. Akunting tuh? Angkutan dan tinting-tinting. Men yén berangkas cara munyi ini. Barang bekas. Berangkas tuh barang bekas. Pemulung ada itu. Nah, dua. Kalau ati wak uli Badung pemulung kan pang serem di bank urip. Badung sih itu. Dah dua ngelah mangku konyo uyun no. Mula, mula uyun-uyun kéné mangku. Sing nawang. Ci paling sing setia pemain keyboard. Pemain keyboard aja. Tuh. Wéh, main pan cidek saru cak peturang. Eh, tuang. Bang, boya ditu ngap. Yén iya ke muka bahaya, empok. Gitu. Liu ada ibu-ibu janda-janda tuh ada mitra, wéh. Ih, dong ngomong aduh, ih, jijik. Deketan. Ompong tuh nak beden makremasi tuh. Iya, wajah tuh nak kremasi ben hidup. Boleh selem gitu tuh. Pidan nama makremasi ke Bakung Tiba. Hah? Mayah 32, keluargané mara nyidang mayah 15. Buku nak tengah, mara setengah mateng, sing nyidang mayah, keluargané bin uliangé hidup bin. Kalau bulan sango, Cipong. Sing seken nih. Dia nak kéto, Ci. Yén cang sebenarnya berpikir ya, Ci, nak penabuh bong enang gamelan tuh pang seken nak pelatihan tuh khusus gamelan panjul. Oh. Bang. Cang kan gamelan. Ini ngigel. Ngigel sih, cang oleh begule dia kono. Iraga. Iraga perginan arep sing ngigel ada penabuh. Ada penabuh nih, segogong nih, top-top kayang nih ke PKB nya. Ujang. Untuk lakuan. Gitu. Bang, mana nak megamel? Cara sengak busan misi megending. Oh, ale-ale, gamelan pesu. Apa nak penabuh latihan nyuling 2 minggu nak latihan. Misi megending. Misi. Ah, GWS tuh. Apa tuh? Cenik kayak itu. CGC. Oh, ale-ale. Cang lah gending itu. Gending ci pesuang. Gending nih, ya, pesuang. Gending cara sengap tuh. Ah, gending cara sengap, ya. Semut, semut. Aduh, aduh. Udah usut-usut. Ini nyonya yang usut-usut. Bengkel nyonya dia. Nyonya sakit. Maksudnya? Mekeremen, dia bilang. Iya. Tadi ci ke pura kok ya mekeremen. Sing tadi yang di Keramitan nak main sendiri ke pura. Sing tadi. Ya jumah sih kan? Ya jumah jangan main biasa ke pura. Ngawak sih ngap. Biasa usah ke pura main gedé. Main gedé, main putu biasa ke pura. Nah, apa kena cing? Igal, igal. Gedé. Bogi genang gamelan tuh. Dekat dia. Jangan bon keceleng nih. Tot lah ini, nah. Tergoda cuma cang ngorok pesu. Nah, naro ngoreng sampai guling. Busan cang nu matah kan. Nah, igal. Sama kamu. Kedat basangkayan, tam ke keras kengeng. Gitu. Gitu apa dingasan? Apa sih gitu? Kedat basangkayan, tam ke keras bonyen gitu. Keras bonyen. Hah? Bodoh. Bodoh kamu. Kai itu cang. Ibu itu kamu. Berarti kai itu cang. Ibu itu kamu. Ci, ci, ibu itu ci, ibu ci. Kamu apa ci sekenan ci sing konsentrasi ci nih? Ada sing konsisten gitu nah. Ada apa? Ci itu artinya kamu atau ibu. Kai itu saya atau cang. Kai itu saya atau cang. Ibu itu kamu atau cai. Men ya nyén. Kai sing nawang ya nyén, Gung. Goréngan cang, Gung, taluh. Ibu nak, Gung. Yén di Kerambitan tuh yén ada nak cenikan, di kelihan mau kija san. Ci kuda jani bondrés, Gung. Nah, jangan aja pipis sih, biar dari tabungan, Gung. Yang ngelapor sengap cang. Ada yang ngalih bondrés nenek nak ke narik tabung gitu. Wah, lebih ngurih narik ke kita. Sing ke sama deh. Ngening. Mana? Magening. Nah, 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 bang, magening gitu. Gamelan buat itu. Nak bangké hidup nih, nak pesu, nak sing gitu. Wéh, yang ci pulas kiap mau kiap. Yang ci kiap pulas mau. Sebanyak-banyak aja nih. Ring penabuh. Hah? Cang dia. Tadi menarik. Nah, cang metakon nika Surya. Tak alit-alit mula gitu. Oh, dulu, dulu, dulu. Nah, bareng kita, bareng. Terima. Layangan sing itu. Lanjut sing ini. Banjur. Pian lantang, Ki. Lu nak pedih nih. Yang ciwaning. Wéh, tukang gembel. Tukang gambel. Tukang gambel. Yang ciwanen, lawan, Bu. Bah, cing mulu-mulu ané jelék-jelék, cing ujang cang, masih ada sing aman, cang. Ada nak bé uling. Nyata? Bé alu. Alu, kéngkén. Alu get. Lalu maju sini. Lalu. Kéngkén tuh. Dicolongan baju, eh. Yang kita masih hidup, dah. Bang, bang, itu, bang, itu. Bang, nyaluk, bang, nyaluk. Nah, bang. Nah. Depen, gini, depen. Nah. Eh, pesu sing idang kelap sing. Nah. Bang, jadi itu. Nah, tuh, jelema sigug, ci jelema bedog sinduk, bengkung. Tuh, cek gede kan, nak tiang buat acinya. Ini dong, Ci. Yang anu gede. Ada. Ini nawang nih. Ini camat Kerambitan, tuh. Iya, Ci. Yang gede negak, tuh. Apa camat? Ini, tuh. Sumurah gede nimbli. Penjaga gugur, tuh, Ci. Lus malu, lus. Lus malu, dukung. Lus malu, maro ci depan. Al bengkung saja nih, borin kae. Kenyah kesunat, Ci. Ini nyaluk sing bisa tuh benang nak nyaluk tuh. Belok saja nih. Nyén belok. Yo. Ci lengah ada ane tuh. Busan pada ngigel ke daerah jadi jenik-jenik kejut yo. Boleh gitu. Iya, nak jenik-jenik melu demen gini-gini suruh sela sudah-sudah gini. Oh gitu. Biar alit-alit nepuk panyul ngigel tawang aja tidak apa. Iya. Cara dungdung sahur. Mungkin ada ane sahur tuh. Ada. Kayak alit-alit sami udah tahu kan dungdung sahur? Apa itu dungdung sahur? Anomali. Oh, iya, nak jenik-jenik nak gitu munyi mana anomali. Terus cang bisa, "Eh, sengap datang lo, Ci, anjir," gitu. Cang sing ngerti munyi gitu. "Eh, Ci, Ci, sengap, Ci, sengap, Ci. Aduh, dia datang lo, Ci, anjir." Bukannya cang masih gitu, "Eh, sengap yang kalah lo, Ci, anjir." Pakai cang anjir munyi. Pasti malu-malu, Ci, kucingnya. Ada. Malu-malu, Ci, kucing. Malu-malu kucing, Ci. Nak mula gitu, logat-logat nak jadi. Yen anak ABG, ABG ngomongnya gitu. "Eh, besok ke sekolah nggak?" "Aku nggak sekolah." "Ke sekolah ke? Masa sih ke sekolah? Aduh, males deh aku, anjir." Aja jenik tuh. Iya, nanti masuk-masuk. Iya, anak-anak cerebusan. Iya, ABG, ABG, coba agak mula kuliahan. Hah? "Eh, ke di mana ke kuliah?" "Oh, nggak bisa sih, nggak tahu ke. Ke di nomor HP ya?" Keleno, Ci, bangke ki, no. Gitu. Gitu, gitu. Gitu kamu. Aku nggak tahu. Siapa sing tahu aja cang taen. Oh, yang kamu tuh? Ke. Di mana ke kuliah? Aku nggak tahu ke, no. Ke kan di nomor HP, ke mati HP nu bangke ki. Yang sakit cang nepuk dibaca, "Eh, itu kamu ya, itu kamu," gitu. Tuh, ki, tuh, ki, tuh, ki. Eh, jangan kan anak kuliah, kan bapak aja masa gitu. Ci kuliah? Kuliah itu sama Dewa, kan? Jurusan apa? Jurusan Unud. Wah, amat S3, siap kang bungut, eh. Iya, nah, iya, nah, kene-kene berdua-dua tuh kita caranya ngoto. Oh, iya, iya, ngajak nak tua sing idang, iya, ngajak nak sesama ABG kita saling sapa. Iya, sesama nak suku ibu-ibu, penganten-nganten, lain petakonan. Geng-geng. Udah apa, nak? Konen nganten. Sing cang matakon, cicing. Cilep, cicing aja, cilep main, cicing. Oh, tadi, nah, nah, nah. Tadi ngorahan mangku aja ngomong jak mangku. Beduru mangku tadi. Tadi ngorahan cicing. Tadi. Oh, nah, nah. Ya. Yang pasti boleh ngomong. Tapi yang cik kami lu ngorahan cicing, nguintan malu. Ayo, sing cicing. Apa? Celeng. Eh, bocok. Nah, tadi cicing. Yang ci? Ramo. Ramo. Ci bes ngae-ngae jeneng Ramo kene to. Gitu, yen bo umurne 40, len ortane, kuda jani suba ngelah cucu. Oh, cucu takonan. Ah, umur 40, 50, kan 60, iya, umur 70, 80. 70, 80, len. Ah, sakit apa gen bengelah? Kuda jani kolesterol, eh. Iya. Kuda gula. Iya, 90. Len, ben. Nyen gen timpal nu idup. Yen bo umur 100, len. Yen balik bondres. Yen balik bondres umur 100 saling toleh kene. Cinyen. Tadi gitu? Hah? Ah. Sedihnya. Ingat? Bongol jak pikun. Ingat sih orang, ah? Ah. Eh, seletang becele lo. Itu nih dua-dua. Dua-dua. Yang alit-alit itu PR takonane. Oh, PR. Apa nih viral jani? Ane viral jani. Terusan apa nih? Anomali. Anomali, makanya ini ada anomali dah, Ji. Apa? Ada anomali krokodili krokodilo. Kalau di sini ngerti. Siapa lagi ini kan ngerti. Ané terbaru, tawang ci. Apa? Trila lilu lila lidak. Siapa? Campur kakak nih, kene. Yén nak cenik-cenik pasti mengerti. Yén gending-gending, ibu-ibu lén. Yén anak-anak gendingé lén. Yén anak-anak? Yén anak-anak, coba kéné to, gending-gending TikTok to, né apa-apa lén. Ah, né kéné to. Beli komang sengap. Bapak pasti to. To, bengai cang tersinggung pertama. Pun tiga. Oh, pidan semangat sekeliling, cang milo, cang dingeh lagu semut, semut. Kija amin mulih. Jani buung sengap dadi wakil bupati. Meli komang sengap. Suwodan meli berjuang. Jani meli suba kalah. Meli mang tiban pasti kalah. Kalah wi. Sing to ngécang gedeg. Kan ngécang gedeg. Laguné go Ketut Rai. Oh, beli sing nyidang sirep, kata ketelun, kata bulas-bulas. Tadi gitu. Terus to kegending. Beli sing nyidang sirep karena ci suba kalah, gitu. Mana sih? Kan surut, surut. Apa kena sing orang? Nah, stop kalah, sih kalah. Tapi stop kalah, kalah. Tuh, cang turut ada apa dan batin, Bang? Oh, tuh, tuh, tuh. Itu apa maksudnya? Apa? Cang turut batin. Prihatin. Sing ngadinga cang diajeng sareng gong men gamel ngigel né pejek angsang sot. Jani kéné carané. Jani alih ibu tunangan aé. Oh, saja cang konen nganten. Iya, makanya kapok konen nganten pang sing ngaran mekremasi daripada resepsi. Nyanan yén becik kéto. Yén né kanti ngampén répot Banjarwani. Tadi gitu. Sing ngidang né petulangan aji lembu minimal badak. Men yén cang ngidang lembu yén ci paling aluh. Apa? Di ngampén sing perlu né petulangan. Apa angon? Teflon nganggo srét lebeng. Men yén cang badak, bawa tujel dadi abu. Dadi abu. Dija lepan abu cang. Di waluh. Tadi bisa? Mesti ngidang di bungkaknya gading, terus cenik. Jadi kawan waluh. Semangkon. Men dija linggihang, Cak? Di garase, Ci. Kan ngidang ci beli mobil tapi garase sing lah. Wéh, wéh, sombong ya. Makejang jelek ngene. Beli mobil garase sing lah, nyopir sing bisa tuh. Ini tuh jelek saja nih. Oh. Lah barang, mau ngencah ge ngaling kurenan sing bisa. Dong ngomong gitu, Ci Jadua, dong ngomong gitu, Ci Jadua. Ibuan wadin cang nganten. Matakon mémén cang, "Nit lah, Bu Adi nyalip di pidan kang nganten." Nah, kang wan to nganten. Masaut dadong cang besik ni liu kawa. Mana engken? Nah, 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 wak bogong kadong jana juang cang engken sih. Cang lah di jegeg saja. Iya. Isuti ya. Waduh, tidak wangi Suti. Tawang dong beli susu gitu. Asa cang kadang diri neka baya. Ini kadé. Ini kadé. Kayak sama susu. 42 umur itu. Tuh, Juang. Ja pokoknya tenang itu. Tuh sing perlu benga-benang mani tamus belebeng. Yén Suti, yén Suti, yén, ya, cang umur cang 30, yén Suti, Juang, cang bisa peno man bas. Udah gitu. Nganten, Pok. Ben minggu mati ya, Ben, ada ngomong bas. Dong, apa ngomong tuh orang paling awet tuh. Tadi itu. Paling setia ngajak cang, paling awet ngajak cang. Oh. Menang kalah lemah peteng tetep menjaga cang jumah tuh. Makanya jani ci aliang cang orang paling setia. Oleh kurenan. Ah, kurenan. Ijo kan? Nyenawang ini jalan-jalan ke Peken Keramitan aku. Aduh, bahaya. Hmm? Bahaya. Di bahaya. Lulu kali. Bebendang jelek, Pok. Betul. Oh. Nyén ke Peken Keramitan, daki apa sih? Nyén. Nyén andai di dong kan? Berarti setiap pang telu buku maci, setiap sebelum dagang mayah. Jadi kurang. Mana? Ada yang kurang? Laksmana. Apa tuh? Laksmana. Saksana. Karena jiwa dua. Jek benyah latik bunga cinyul. Tadi Laksmana orang. Ini sehat-sehat maluan menjalan. Saksana. Apa no? Ucap. Di sana kami jongkok. Bungut cang aja cingak gitu. Kaget banget. Gendut Cino. Ngomong limbang ya. Sengaknya put. Saja kan, saja kan payu sengap dari wakil bupati, Bang. Ané paling saé di kantor bupati alih tawang siapa? Apa? WC. Obin né medal cak mecu. Cara ngéngék gugu. Apa? Cara ngéngék gugu, apa né? Apa ngéngék gugu? Aing cicing. Ngengek guguk, alusan ci dai cicing ngengek guguk. Lah, lah, lah. Sok sanuri mijil karang pulo kidang pulo waci udah kali uli. Hut. Kartal lawan ini jadi. Makengken beli, makengken beli. Nah, kene nah. Aduh, jani raku lantas ini dijaga. Lemah dangin pako. Tukang makado ada raku dini, tahu ada satuang jadi segitu. Ini nyendak, makengken. Dah. Liu nyen nanang mas takon dengan dai. Gitu nah, gitu nah, gitu. Yolah, sodani banci dadi calon nak sebut. Siap. Oh, gagal pintu satu anjing. Gagal cang nyak maju. Nah, daripada mundur tuh. Biar ci mundur bahaya. Asal mundur. Di. Jalan. Dulu pakai karpet nih. Tadi gitu. Ini siapin. Hati-hati. Tadi gitu. Replika jalan jauh nih jebol. Kok kepasut aku kepasut. Ada ci ngoyong. Nah, iya. Jalan. Weh, kalau dini minjam kipak kene boy. Eh, banyak macam. Banyak mas satu aja lemah lengah, ci. Oh. Nyenci. Ci. Hai. Jangan, jangan kayak gitu, malu banget. Eh, Yang, Yang, sini, Yang. Yang, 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 Yang guru. Tadi Yang guru. Ya malu kan. Kemaluannya besar nih. Yén kemaluan besar. Ya. Yén rempong sing kemaluan besar. Yén rempong. Ini rempong ada sing kemaluannya besar. Sing rempong. Kebutuhannya besar. Sing rempong ada anaknya. Yén. I Nyoman Mulyadi Kusnaidi, panak bapa almarhum bapa simpen di Penarukan. Ba mati bapak cie. Ah, ba mati. Adi patuh, ba mati bapane, ba mati, ba mati, ba mati. Iya, gemu hidup bapane. Eh, bapak di kampung hidup, mati yang bapak ngopo. Eh. Dong orang nanang cang mati cang pun trauma ngap. Trauma iya. Bukan itu. Dadong cang gelo-gelo. Gelo-gelo. Gelo-gelo ini. Pules beli dajan sing mati-mati medar sinya. Sinya medar. Ada nak dua cuma ngorain pedalem dadong pas sing gelo-gelo. Pinyep mulih di jemak rap da bale daja. Jemak besik rapang nyak dadong majalan. Gelah nanti rapuh. Gelah. Kedap pas nyak. Pamupuk lantas buka. Nyak majalan. Alih cang ke kamar. Begitu. Kemplong cang nasi. Pamupuk akhirnya mati ya. Begitu. Cang nak uga nanang cang mati gitu masih pesen nak bidan. Ya, jang di bale daja, buka rap di tongos dhuwur ya pules to, majalan, langsung bapak cang kan mau gelo, gelo, gelo. Aba sumpah puja, pelih penyuntik. Eh, rokok apa tuh? Mantri apa di Blumbang? Mantri apa? Mantri. Oh, Pak begitu? Sumpah Yeyen tas aba cang. Dokter? Dokter hewan. Eh. Hai. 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 Tahu, ini yang sing enggak. Ane ngerayu ci nyén. Ci GR, ci cang rayu cewek. Ada nak cang kalau rayu. Kipekang itu, kipekang kemong. Langsung stop. Ini jangan mendeketin aku, nggak mau. Nih, nya ngabung bin suak main nih. Gelah bin suak. Kayang batis maspal. Batis apa maspal? Ada yang lain. Mesti lain jalannya kita kenal. Jangan dipegang. Halo, ibu patuh cara kai ajum saja nih. Ya Allah, jangan kayak gitu, aku malu banget. Wah, Nanang kok sudagar katak di Penarukan kawan deh. Oh, ternyata Nanang ini sudagar katak, ah. Sudagar katak. Weh, weh, Nang pepek, main, main. Nang pepek ada. Oh, tawang, Ci. Ini kan kain kali. Kain nganggo lagi orang. Cang mau tunangan jak yun nih, bu ngaring lanang bapan cang maci. Eh, serius? Pedang nih ajak mulai ngauhang. Oke, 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 riwayat itu. Riwayat. Riwayat. Aku cek emosi. emosi cang, cang emosi. Nah, dadi sing ci makerah awak pada-pada mangku ngoyong panci. Lek cang. Iki nih. Sing ada cang mesiat, sing apa? Harus sabar, jak dua awak menyamo, dah. Ci, Nanang. Ini bisa mati Nanang ci. Kan ajak mulai ngohan peteng nih. Teko Nanang cang di kamar. Nyén to, cang. Yé, nyén ajak. Iya, kata ya. Nyén to ngap tunang nah gitu. Betawang je bencong. Oh, kok ada semangat cang kan cang lah WC. Oh. Ngenceh lah bapak cang di depan cang iya jek milu di samping ni ngenceh mejujuk milu ngenceh. Langsung bapak cang mimi ratu. Dah, uling uganto bapak cang langsung mati langsung cerai cang. Sut, pokoknya kita putus hari ini karena kita sama-sama ngigelang baris gedé saling koték. Mana ya, Pak? Baris gedé. Tapi yang cewek-cewek ini harus gendingin ya. Ah, harus rayunin, harus. Apa? Rayunin. Rayu. Rayunin ngajeng. Eh, ireng. Ya, ireng. Tadi jelek. Sing ireng. Ireng. Sing ireng. Apa? Selem. Rayu, rayu nah. Adi beli nu jejeh. Unduk beliné pidan ning ranayang beli buka kéné. Ide welas dong tulungin beli. Dipercaya adi lakar sida. Gubadin beli tulus saking manah suci. Panas, Rai. Panas. Polong. Beli tiang nak demen, nyiapin kénkén ja beli, tiang butuh kija ajak beli, tiang susah ragan ragan beli. Lakar nuju lembarané bagia. Juang, nak, juang, juang. Dah. Kolongan bos setel, Dik. Eman Mulyadi. Bang semangat tuh, Mui. Main nyi antem nak bagus. Eh? Cang antem nih. Nyén bagus. Nyén bagus. Cang. Ané orang ci bagus nyén. Cang, ya udah orang bagus kan nitip aja nak lén. Eh, sekarang ini begini. Lakar nuju lembarané bagia. Buin olih lembarané liwat, liwat. Tiang sayang kén beli. Beli, tusing sayang adi. Tiang tresna sujati. Beli, tetep sing cinta jadi. Kemudian beli, tusing cinta ngajak tiang. Karena adi nak muani. Lawan, Rai, lawan. Masa ada orang nak muani, lawan, Rai. Di tempat umum seorang sang muani. Ini aja sih. Mona, Moni, Mona, Moni. Ini sih nih. Bayu gedé, bayu gedé. Buat pejagoan sih. Ini. Buat yang sih mantap bencong. Ini bencong nih. Sing. Gigi. Ya, cing awak-awak nih utang kutang nih kursi cang alih kursi sing maan lu kan. Oh, berarti tuh kursi kedudukan. Baik, hadirin yang berbahagia pada malam hari ini, berikut acara selanjutnya, kami persilakan untuk Bapak calon wakil Bupati Tabanan untuk berpidato pada malam hari ini. Iya, yang kami hormati Bapak Nyoman Ardika selaku wakil Bupati Tabanan di alam gaib yang akan memberikan sambutan pada malam hari ini di acara peresmian Telabah. Untuk Bapak, titiang persilakan. Kami persilakan untuk maju. Alam gaib ini maju. Ternyata Bapak Bupati Tabanan ayan-ayan. Amah kita sibuknya. Dija ci maan kulit pais, cara kulit guling magoreng. Kira orang ci kulit guling magoreng, mata ci amah-amah. Engken. Engken. Engken, kenapa ada masalah? Pak, Pak, Engken ci. Pak. Ajan bler. Sing tepuk, sing tepuk. Panji. Kéto, mé cedok ci. Cedok pakai sabana. Merah. Bler, mula pacul. Sap, sap. Ui. Hah? Engken? Sap. Ada gedé munyin ci. Padahal sakit. Cang, cang, jani ngeraya jani. Oh, ya. Suksma. Sing lagu, lagu naik kamu tuh nggak bisa banget. Kalau aku tuh mau nyanyi gitu, masa musik. Iya, gue juga. Iya, gue juga. Aduh, gayamu gitu jelek banget, anjing. Emang kayak gitu orang gaul kayak aku tuh maunya gitu banget. Nah, pola kar bungut nih. Beli panjang. Mungkin. Beli sayang, mai ja pakin tiang dini negak di samping tiang. Ada nih kelurahan tiang kén beli. Ini nyonyo cemang. Mémé, alih tiang mai mulih. Mémé, ajak tiang bareng mati. Ih, Bapa, uduh negarang tuhu. Ibe. Kéngkén. Bapa. Pamati, Bapa. Pamati, Bapa Anci. Pamati. Beli sayang, gelo jaba. Apa kadén tuh, apa kadén gini, apa kadén tuh. Nah, gitu-gitu. Cang alih. Adik, mau maju, yuk, sini. Kasih hadiah. Sini. Oh, mau dikasih hadiah. Nah, ini, ini, ini. Romang, Romang. Sini, sini. Ngap, Romang. Kan ci kok kon maju. Oh. Roma, yo. Ci kan maju, kok sini kalah. Satu, dua, tiga, yuk, bertiga, bertiga. Ayo, sing nyak mémé, no, kon maju mémé, no. Mai, mai. Masa? Ah, ini, ini maju ini, ini, ayo sini. Gua mau kecok ke temboknya. Pokok ci maju, kal bang ci hadiah. Wah, dia. Udah. Di, pokoknya, sini, sini, anak sedekap, teman. Berapa? Misi nantang kéné, bén. Orang, nah, pantawang kuda bang hadiah, mara maju. Mara maju, malu, mara bang hadiah. Oh, gitu. Oh, ayo, siapa yang maju? Satu, dua, tiga. Oh, ini, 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 ini. Iya, luar biasa. Gamelan, gamelan. Iya, kedat, nah, kedat. Lebih-lebih yang ngajeng mampu ya kéné, saya berat. Sik, mara besik, bin dua, bin dua. Sing, ané cenik-cenik. Cenik-cenik mana nih gelas-gelas kéné? Penari nih, kan? Ah, penari. Nah, ini, nih, ayo sini, sini. Sini, sini. Oh, ayo, sini. Nih, ayo. Ayo, siapa yang mau? Mai, mai. Ih, amah sing, mai, mai. Cang ini kali. Nah, cing kali. Nah, leh. Ayo. Bicik, bicik. Hah? Bicik. Mai deh, mai deh, ya. Nah, ini, bicik, ini, bicik. Ya, panak itu kali ya, bakal macam. Oh, panak ini tuh. Penari ini. Ini wenara nih. Eh, jero bendésa adat. Jero bendésa adat, Bang. Jero bendésa adat. Cén. Gumnu sing ngamah jelema. Gak apa-apa ya sini. Eh, dikasih uang. Dikasih uang. Kasih hadiah sini, sini. Mau uang apa nyonyok? Oh, iya, Dek. Eh, berdua ya, berdua. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa, berdua. Nggak, ngapain takut? Nah, dua, dua, gén bang hadiah gitu, nah, eh. Oh, adik mau? Alika, maju, Alika. Alika, ayo, Alika. Alika. Iya. Ada yang baru nih. Apa? Nah, jak dua, jak dua, mai. Getap-getap ternyata. Mana, Bang, jak dua? Jak dua ke, jak dua. Ini dadong, cang, cang, dadong, cang. Oyong awak berdua. Ada, ada, dadong ori mai. Bah, di Bang, Bang. Sing Bang, Bang. Dong, dong. Terus kayak buung, kayak juari, sing penuh ngomong dia. Ya. Sing juari, dadong, sing juari. Bu, ngemang pertanyaan, cang ngemang hadiah. Done ruwet-ruwet. Nah. Siapa namanya? Ketut Dewi Tama. Eh, aduh, aduh, aduh. Ada, ada, ada. Namanya siapa? Ketut Deva Anang Adyatama. I Ketut Deva Anang Adyatama. Nah, mondo ini keresep bencang. Nama? Namanya siapa? Putu Gede Sastra Wiguna. Iya, Putu Gede Sastra Wiguna. Wiguna. Tuh, dija masuk, dija masuk kuliah tuh? Semaker. Semaker itu kan Eh, nah, wah, kan ibu. Semaker. SMA Keramitan. Negeri 1 Keramitan. Oh, kadén cang Semaker deh SMA Negeri 1 Kerauhan. Pidan liu nak Kerauhan. Bukan? Semenjak cang becik-becik nyonyo sing ada pada Kerauhan. Buat. Eh, rasa SMA 1 Kelas. Keramitan. Kelas. Gedé, Ibu. Kelas udah. Kelas 11A. Kelas 11 itu kelas berapa ini? Kelas 2. Kelas 2. Apa kelas 1? Kelas 2. Nih, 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 Komang, eh, Komang. Dut. Ketut kelas kuda? Kelas 3 SD. Dija masuk? Sekolah. Sekolah. Mula di sekolah nak masuk. Ané orang di pangkung, eh. Sekolah dija masuk, masuk, umur dija masuk sekolah dija? SD Negeri 1 Tista. Asal gue mati, ingat mati. Mati. Apa cita-cita Tut sebenarnya? Cita-cita apa? Memancing. Memancing. Oh, cita-citanya luar biasa, memancing. Eh, memancing tuh hobi. Sing, Bang, Bang. Cita-cita yang memancing, bener nyalian kan, Bon. Cita-cita tuh memancing tuh hobi, Tut. Lihat di situ. Apa kayak? Hobi serem ini. Oke. Busan cang meratuan di parkir itu cang nepung jemong amat lemong. Satu. Apa nih, apa nih? Aco tangkah nih. Eh, nggak menyonyonin. Oke. Cita-cita apa lu? Penabuh. Oh, seniman. Seniman, berarti seniman. Tabuh apa kan buat apa? Bebarongan. Wah. Nah. Yén bebarongan di apa tuh, Nengil? Eh, di Barong Landung nih, nih, bukan nih. Sing Barong Landung, awak sing Barong Landung. Udah kan Barong Landung. Udah karya. Lole, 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 lale, lole, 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 lole. Jadi Bang Hadiah, karena banyak maju. Saja. Bang Hadiah. Luak limo, Bang, mangkihan ini. Lagi besik apa dua? Dua. Nah, besik sing maan suara dini dua lah dua. Emuh gelak, Bang. Biar Mén Andri nawahin kai. Jani kai los mapunius palane 100 untuk Anda. Wah, boleh beliin ya belanja 50 kanggoang. Aduh, mau nyesel gitu nih, 100 persen 100. Tata. Wah, bahaya, no. Encol, encolan, melek, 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 melek. Melek, encolan. Celepan pis itu. Kenapa emang ini, kenapa? Kenapa? Simpan, simpan, simpan. Kenapa? Celepan pis. Celepan, celepan pis. Kenapa, ada apa? Kuda jam aja. Setan. Apa? Adi, adi kafe kan? Wis calak. Oke. Kéné, enak. Apa perasaan jak telu nih, Bu? Bener. Ini siap menyipis cal bang-bang ini itu. Ya. Eh, di ada cina yang pipis. Di tas, eh. Tasnya ya, Nek? Tasnya. Kan buat Ci, masih lengah. Udah sih di tas, Ci, Jang. Kan kéné tas, Sa. Kan titip itu. Saya berpikir saya nyemak permen kena mau tereang tas. Ih, ada manakan isi gitu. Oh, manakan pis. Padahal misi pis satusan ké besik. Benar. Tiba-tiba misi seket-seketan bin dua. Oh, minjemak, minjem bin teko kita kena. Jemak bagian dong. Nah, cang ngajin ci mayadnya. Mayadnya. Ya, benar. Ini mayadnya pis bin lengis pinjam tuh. Sing nani kata ikhlas. Ikhlas kan tuh pis satu kali. Udah senang ngon pis. Sata. Nah, minjem jang, Mang. Seken apa nah? Nah. Langsung bensin campur kat liang mobil ku. Ijo beli bensin campur. Ini bensin campur kéngkén. Campur dorong. Maksudnya? Nyogok lah ini sih. Nah, minjem main Andre, tagih nak yo liung lah tabungan tenang. Sing ngidang main Andre bin Mang Pis. Ada gitu. Jamoni medudup banget. Sing biyen dia narik tadi no. Dia no liu juga lah di bank. Buya gitu tadi aja ujung buya. Jadi berkesenian, makanya cang ngurukang mayadnya, melajah mayadnya karena 10% atau 20% dari penghasilan yang kamu dapatkan itu adalah bukan milik kamu, tapi harus kamu bagi-bagi dengan orang lain. Cang ngerti to bagi-bagi itu. Masalahnya, ané cang sing ngerti to, ci kok bisa bagi-bagi pis timpal. Cang nulungin ci karena ci sing ngerti-ngerti, mau tuh ibi ajak ngigel, ipuan ajak ngigel, itelun bu ajak ngigel. Oh, terus ci ngigel? Yén sing cang ajak ci nyén nganeng ci kemu mobil cang mah, Bo. Nah, sing ada acara ibi jak ipuan tuh, apa gaé ci kemu? Ajan. Sudah jani tuh, yén sing ajak main ngigel, tuh, mau jumah ci ngigel mau? Nyén lah acara aja nih. Nyén lah. Nyén lah. Apa? Nyén telepon si malu. Cang. Ané Bang Pis nyén. Encet. Apa artinya hanya ci telepon tapi sing Bang Pipis, Bang lu jangan lihat main Andre. Apa artinya ci telepon neken? Apa? Apa artinya ci ngelah pipis yang sing ada cang ning ngedung-ngedung? Au. Eh, itu begening seken, nak, eh. Ini begening seken. Gening, gening. Ada cewek. Ada cewek. Gening, gening. Aneh, kan? Asal mengelo sing tepuk, kangen. Kangen, eh. Neng lu. Asal tepuk, yo, pasti inget aja sesuatu. Aneh, Cen, tuh. Sebilang beli ketemu, bemo beli inget ngajak ilo. Sebilang beli ketemu, bemo beli inget ajak ilo. Umane lantang, bangkiang ne pingkang, kulit nyai ne cara oroh tongkang, baong ne gondong, bangkiang ne lengkong, maropakin barang ne patuh ngelenong. Nyai ternyata bencong. Lawan, Rai, lawan. Lawan suak-suak, lawan Lawan suak. Suak. Sebilang tiang nelpon, kamu tiang inget ngajak beli. Sebilang tiang nelpon, bemo beli sibuk pojo-pojo, jeneng beli ne. Sing cara kepo. Beli mula anak muani bodoh, mula sing kanggo, sing. Setak teloyo, oh, iya. Demen beli ngajak tiang ke bungalo. Bang cepak beli nagih pindo. Adi bisa nih nak cang rayu rempong. Nah, cekang wang. Sing sabaran, sing sabaran, mara nepuk nagih niman. Sing sabaran, sing sabaran. Jalan jani majanggeran, titiang ngiring pikayun beli. Jangi jangé, seng sengi, seng seng jangé, seng sengi, seng seng jangé, selia ento lelaloté. Ija dong. Mula misi kéto. Nah, kéngkén ikané. Ya ento rararati. Ini, ini. Misi kéto. Pindah, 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 pindah. Jangi jangé, seng sengi, seng seng jangé, seng sengi, seng seng jangé, selia ento rararati. Kéné ditu. Tengah-tengah nih. Ah, tengah-tengah, tengah-tengah. Tengah, tengah, tengah. Dua mana? Dua mana? Jangi jangé, seng sengi, seng seng jangé, seng sengi, seng seng jangé, selia ento rararati. Konén, Man, konén. Maksudnya? Mesiat sering yuk, mesiat yuk. Apa masalah, Ci? Kan didisan jangi-jangi serian. Ah. Benar. Pindah mai. Kok bisa mai? Kok kéné? Masa jani kemo bin kemo? Kemo, kan ada variasi, makanya jani kemo, kemo, ke tengah. Ci tengah mari dua. Banyak cang contoh. Ngapa? Ya, misalnya ke tengah, jadi ke tengah laku nah. Ke tengah. Ke kanan, ke kiri, ke tengah, ke tengah. Nah. Ke tengah terakhir. Jangi jangé, seng sengi, seng seng jangé, seng sengi, seng seng jangé, selia ento rararati. Kenapa? Mulih yuk, mulih. Eh, adi lagi mulih. Kenapa emang nih? Engkén maksud ciné? Maksudnya engkén? Binanan nengsok gitu. Eh, yén boleh tengah ngoyong, terus sengap nih turunan di bawah. Ketimpuh. Ketimpuh, cai. Dia di tengah, ke tengah, ke tengah, menjanji nak ke tengah. Metimpuh, jadi ke tengah. Ke tengah. Ke tengah. Ci metimpuh. Metimpuh. Ke tengah. Tengah metimpuh. Nah. Heeh. Jangi jangé, seng sengi, seng seng jangé, seng sengi, seng seng jangé, selia ento rararati. Adi kalau sing sing batis. Eh, céléng ujang batis. Adi ada céléng. Bapak panitia, sing ada langsung, oh. Langsung lagi. Eh, sekeng. Sekeng betatu. Cara teteh batu longsor aja. Eh, batis. Bangun, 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 bangun. Kayaknya nanti bebainan, batis bebiunan. Ibu, ibu. Sing ada ibu, sing ada ibu. Bapak. Eh, ada bapak, bapak aja mati. Ada kok timpal yang gitu, Bu. Sudah. Metatu kan? Sing to masalahné. Engkén. Lencang bo tetes céléng, batis metatu, bungut cakluk kén mi. Ada penyakitnya? Konyang penyakit apa cocok sing ngebo iga cangir to. Kena bangun, bangun, bangun. Oh, oh, oh. Bangun, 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 Ci, bangun. Bangun aja, bangun. Wih, sakti apa? Sakti, engkén. Cara mémén cangé. Maksudnya? Kéngkén. Mémén cang sakti, Bo. Oke, engkén. Engkén. Bisa ngeliat. Oh, mémén ci bisa ngeliat. Tapi dong ngoto bilangnya. Udah ini ci ngoto nyo nawang. Ngeliat, ngeliat. Dadi apa, bojog? Cenik tuh. Oh, dadi apa? Sing dadi helikopter. Maksudnya? Canggih mémén ci. Bisa nyok cang kan teko ngigel jam 12. Ngigel jam 12. Di Karanganyar. Karangasem. Karangasem, Karanganyar. Jam 12 lewat 1 menit tek cangkat. Nah, demi lewat jam 12 monto kan. Tuh betepuk cang mémén cang mabalé TV di balé dajo keto negak kéné. Ah. Iye mémé nu magadang beketiang bubuk ke tengah mo ketiang beketo bangun yo kéné ilang yo wéh. Sing, mémé, mémé cenegak, mémé cenegak, ulang, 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 cang, cang nongosin pasti ilang. Bang, lihat. Sing ilang, cang nongosin. Bangun, Mék, bangun, Mék. Bangun nana jani, Mék, ke bubuk ketok kéné beo. Aduh, ketok. Nah, sakti mémé dadi helikopter né. Sing helikopter. Helikopter tuh adané. Tuh asam uratnya agak bengkak tuh. Sing sakti mémé. Sing sakti jadi dini mara sakti semetoné. Kéngkén. Dalam suasana kéngkén ja tetep nyidang makedék pakenyum. Makanya cara orang pidan politik sudah lewat. Yang penting hari ini tetap kita dangin pangkung harus tetap bersatu dan pakedék pakenyum antar krama yang Iya. Politik itu hanya sesaat. Ah, keceritaan itu kan sudah tetep, Ben, karena itu adalah urusan-urusan yang tidak perlu kita pikirkan. Nah. Yén cara jani, jani buman pakedék pakenyum, juru punut. Nawegang titiang ané matukar sandal sareng tiang sira. Yén san masandal kéné ketongos mapayas. Serius misi nukar sandal. Sira madué sandal ketukar nak pajak telu kan san ketukang payas bapak-bapak. Sira masandal kéné cenikan tekané bin sada luungan teka tapi nyaluk sing ngidang. Sandal yo pek-pek benyah. Nih luung baru tekané. Mih, cara jukung ané aba perahu karet ugané to. Mih, aduh. Mih, cang nyaluk sing ngidang. Nggih, Biji Bos. Yén betawah ngigel yén ilang. Wis kentut pesu getih. Metukar ke ané teka sandal baruan, tapi nyaluk sing ngidang. Ngudiang men tiang mulih ngaba sandal baru nganggo sing ngidang. Ané sandal ané jemak nika sandal ané lama pisan. Ampun benyah. Nah, jani masalah sandal pang ba kéto. Nah, jani. Pis cang nyén keguliang ya. Nu, kan cingat jak pis cia. Satak tuh lumayan. Nah, jak kuliah kai. Ibu nguliang? Kai nguliang tuh satak po. Man honor kan? Sing ada sing mau potong. Kai bu sing ide kai bang orang nyamé Andre. Serius? Cang gelah timbang itu kan. Cang tena cang ngayah. Cang gedé sing pis gua waki nyuang tuh. Ternyata 2 juta ya man pis. Ya, tuh cakai patuhan. Patung. Iya. Pis cang jep satak. Cang bang orang jak mé Andre de yolas mé masalah pipis de benjep cang ide daksina cang igal ajak cang lelima. Pang nyak lame, daksina ide cang besik, angon banten taksu. Hebat. Pang nyak nyenawang sueca ledang Ida Betara mawane melinggih di ajeng, ngemang iraga pamargin taksu, sing iraga manggaene len, gae ngigel jemak gae. Sing iraga. Yen pemai ben 6 bulan akal modak itu. 6 bulan, nggih, mai ngayah kayang tu, dun lagi ongkos, yen nyidang 1 bulan sebelum ne mé Andre ulin ke bank narik tabungan malu kayang tu. Aduh, nggih. Nen biyen mah pang pesa satak ben 6 bulan. Sing, sing. Nah, jani, jani. Kok penuh ketemu raga aja timpal-timpal lu. Aja timpal-timpal, jani lan iraga ngatepang bayu, ngatepang rahayu, pang nyidang semeton ini di madi ditista, ane madani dangin pangkung, pakedék pakenyum, napi malih ngadegang Ida Betara. Apa ini mani anak ngadegang pawintenan mangku. Pawintenan pemangku, juru pudut makasami, saja. Pang nyak cara iraga maigelan. Kéngkén. Agem tandang tangkis, pang nyak iraga kéngkén ngagemang awak, kéngkén nyolahang awak, kéngkén iraga nangkis, kéngkén iraga mesemida, kéngkén iraga nyledét, kéngkén iraga ané nawang madan pepeson. Peson. Pang beneh iraga cara nak mesolah. Kéngkén. Sesolahan ané beneh kéngkén. Kéngkén dong, ah. Nganutin igel, pang nyak igel ané lemuh, pang sing kaku, pang sing kekeh. Mari kita berpikir secara luas, mari kita berbuat secara luas dan fleksibel untuk menjaga seni Bali dan yang tercintai. Apa ben cara nyamo-nyamo dini? Apa ben nyamo-nyamo? Cinta terhadap seni, ngajian ané madan seniman, penyanggra luar biasa. Duh, wih, bola. Yén suba orang dini nak nyamo ngunyur, bro. Oh, makanya jani kanggeang kirang langkung dumun titiang aturang ayah ring ajeng semeton sareng sami. Pautamanipun ring ajeng Ida Betara Sesuunan titiang, kirang langkung sané mangkin titiang jaga nglanturang ayah-ayah ring Kukuh Kerambitan. Usan punika titiang nglanturang nyalonarang nebekin rangdan tiangé jumah, duaning sampun ngedelun titiang ten polih nyalonarang. Bakalang ni jumah satuan. Cijak dua ngelarang no jumah, mencak ya kan? Terpaksa. Di persiapan nyalonarang. Nah, kita kangguang malu, kirang langkung titiang lungsur geng pangampura, titiang Golden Sengap. Titiang kamu bundar. Titiang Panyelimut. Tiang Gerembong. Titiang Desak Rai. Sarengin antuk paragina tabuh sareng sami alit-alit jiwana titiang sareng sami lan Madé Ompong Asmara Jaya Kumala Sadi. Kena dalam para krama semeton dangin pangkung Désa Tista, Balai Banjar, Dana Pulio. Nggih. Kang pamargi Ida Betara Kober Ulun Suwi. Ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Semua sareng sami. Sampun puput.